D'Constructioun oder d'Renovatioun vun Ärem Dramhaus mam Rinne vu Klierf. Kuckt op rinnen-clervaux.com. Och Sonndes nomëttes op. Rtl, De Journal mat haut dësen Haapttitelen, Fir op modern Energietechnik ëmzeklammen, sollen an den nächste Joren a Kompetenzzentren eng 1.000 Handwierker forméiert respektiv ëmgeschoult ginn. D'Gesetz iwwer Jugendschutz muss esou séier wéi méiglech duerch d'Chamber, seet den Ombudsman fir d'Rechter vu Kanner a Jugendlech, dee géint en Erofsetze vum Mindeststrofalter ass. An eng 1.000 Patiente sinn am Long-Covid-Traitement. D'Frae si majoritär, d'Altersmoyenne läit bei 47 Joer. Gudden Owend am Journal. Der Regierung hiert Zil ass et, bis 2030 25 Prozent vum Energieverbrauch mat erneierbaren Energien ofzedecken. Een Objectif, wat just erreecht ka ginn, wann och genuch Handwierker déi néideg Ausbildung hunn, fir déi nei Technologien z'installéieren oder och ze reparéieren. Nei Kompetenzzenteren zu Beetebuerg respektiv Wäiswampech sollen déi Missioun lo iwwerhuelen. De Jeannot Ries erkläert. 20 Prozent vun der nationaler Produktioun un Elektresch koum d'lescht Joer iwwer Solarenergie, sou déi spezialiséiert Denkfabrik Ember. Propper Energie, lokal produzéiert. Virun allem grouss Anlagen, wéi déi um Daach vun Heintz van Landewyck um Fridhaff, déi haut ageweit gouf, sollen eist Land a punkto Energietransitioun weiderbréngen. 10.200 Meter Carré, op deene Stroum produzéiert soll ginn, mat deem 418 Stéit vu 4 Persounen iwwer d'Joer versuergt kënne ginn. Anlagen, déi net ouni den néidegen Know-how kënnen opgeriicht respektiv ënnerhale ginn. Ma et ass schwéier, Spezialisten ze fannen. Dofir mussen d'Patronen d'Personal ëmschoulen. Vum Norden eriwwer an de Süden, um Karelshaff bei Beetebuerg ass dat den Ament schonn de Fall am Kompetenzzenter. Fir eben déi Schnëttstell zwëschent dat, wat mer politesch wëllen, fir dass dat och um Terrain ukënnt. A fir dass dat um Terrain ukënnt, brauch ech Leit. Ech brauch Leit um Terrain, ech brauch Bodentruppen. An déi Bodentruppen, déi mussen, déi musse gutt ausgebilt sinn. An dat kascht Zäit an deemno och Geld. En Investissement an d'Zukunft no engem Ament, wou d'Defie grouss sinn. Dat gëtt e ganze Plan de formation sectoriel, deen awer och aner Beruffsgruppe mat aschléisst wéi just d'Handwierker, well ee vun de Problemer ass och d'Kommunikatioun tëschent den Handwierker an den Architekten an Ingenieuren. Jiddweree schafft a sengem Eck, mä mir bauen haut keng Haiser méi, wou jiddwereen a sengem Eck schafft, sondern mir bauen systemesch Haiser, wou dat Ganz muss openeen ofgestëmmt sinn. Zwee Deeg ginn duer, fir en Elektriker fit ze maachen, eng Solaranlag z'installéieren. On a beaucoup de demandes de nos clients d'avoir des panneaux photovoltaïques parce qu'ils désirent pouvoir un peu économiser dans son dans sa facture mensuelle électrique et aussi surtout concernant les nouvelles voitures électriques. Le but c'est de pouvoir rouler gratuitement en fait, c'est de de récupérer l'énergie pour au moins pouvoir charger ses voitures. Am Atelier niewendrun gëtt grad erkläert, wéi Elektrobornen installéiert ginn. E puer Meter méi wäit léieren Installateuren den Ëmgang mat Wäermepompel. Hei ass den Opwand a punkto Ëmschoulung grouss, 32 Deeg u Formatioun. Ça fait 10 ans que je fais ça. Ça fait 10 ans, j'ai fait la formation qui qui consiste au au brûleur et au aux chaudières gaz et fuel aussi. Bon après ce qui ce qui est difficile, c'est vrai que c'est une autre technique, c'est euh, c'est totalement différent. C'est ça n'a rien à voir, c'est c'est le métier de frigoriste. Et euh, et, et ce métier, bah, il faut le réapprendre, ça c'est clair. An den nächsten zwee, dräi Joer sollen eng 1.000 Handwierker ëmgeschoult ginn. En Defi, well grad wat d'Energietransitioun ubelaangt, d'Zäit net stoe bleift. Et gouf Opreegung de Mëtteg ronderëm déi russesch Ambassade zu Beggen. Eng 30 Beamten, ënner anerem vun der Spezialunitéit an der Police judiciaire, waren am Asaz. Och de Policehelikopter ass iwwert der Ambassade geflunn. Den offiziellen Informatiounen no hätt e verdächtege Pak dofir gesuergt, datt d'Police vu Säite vun der Ambassade geruff gouf. Et soll awer falschen Alarm gewiescht sinn. De Premier ass jo op Wirtschaftsmissioun a Kalifornien an hat do och Rendez-vous bei Google. Do gouf annoncéiert, datt den Technologieris eng Unitéit zu Lëtzebuerg schafe wëll, dat am Kader vun engem neie Service fir Datesécherheet, deen de Grand-Duché an Zukunft ubidde wëll. Op dëse Projet gi mer muer am Journal méi genee an. Mee och de laang geplangte Google-Datenzenter zu Biissen war Thema bei de Gespréicher an Amerika. Mee do gouf et awer keng positiv Nouvelle vu Google, Den Datenzenter zu Lëtzebuerg hätt den Ament keng Prioritéit. Mir hu selbstverständlech iwwert den Datazenter zu Biissen geschwat. Dat kann sech net verstoppen, dat wor e Sujet. Mee am Moment ass den Datazenter wéinst enger geopolitescher Situatioun an och wéinst den Energiefroen net d'Prioritéit bei Google. Si hunn Biissen nach ëmmer op hirer Agenda, mee net op der Prioritéitsagenda. Dat heescht, ech kann do näischt verspriechen. Mir wëssen, dass do Clauses de rendez-vous sinn, och mat den Terrainen. Dat wäert d'nächst Joer och kommen. Mee fir mech ass et hei elo mol schonn en éischte Schratt, dee elo näischt mam Datacenter ze dinn huet, mee vun enger Presenz vu Google zu Lëtzebuerg, wat schonn eng éischt Etapp ass vun enger Bestätegung vun enger gudder oder soe mer alt enger enger Vertrauensrelatioun tëschent Lëtzebuerg an och enger grousser Firma wéi Google. Souwäit de Lëtzebuerger Premier aus den USA iwwer Skype. Keng Mask méi a keng Isolatioun, D'Mesurë géint Coronavirus ginn 3 Joer nom Ufank vun der Pandemie opgehuewen. Mee fir eng Partie Leit ass de schwéiersten Deel vum Kapitel Covid nach net eriwwer, d'Long-Covid-Patienten. Déi si kierperlech a mental nach ëmmer belaascht. Fir hinnen ze hëllefen, finanzéiert d'CNS zanter 18 Méint e spezielle Programm. De Pierre Jans war sech an de Rehazenter ukucken, wéi déi betraffe Leit hei probéieren nees fit ze ginn. D'Kirsty Holdsworth mécht Progrèsen, mee wéi fir vill aner Long-Covid-Patientinnen ass d'Pedalléieren e groussen Effort. Generell si se dekonditionéiert a generell gesi mer och, datt se mat engem Effort eng Tachykardie hunn, dat heescht d'Häerzfrequenz geet immens schnell an d'Luucht mat engem klengen Effort an dat trainéiere mer. An hei an deem Test kënne mer dat eeben ganz schéin gesinn, datt dat mat der Zäit evoluéiert. Och am Otemtest mécht de Long Covid sech bemierkbar. Et geet fir déi jonk Fra an déi richteg Richtung, mee et ass e laange Wee no hirer zweeter Infektioun am Abrëll zejoert. Also bal e Joer hier elo. Vun do un hat ech eng ganz Rei Symptomer. Heiansdo sinn ech erwächt an ech konnt meng Hänn net beweegen. Heiansdo konnt ech guer net opstoen. Ech hat ganz schlëmm de Kapp wéi an och d'Genéck. Typesch Symptomer vu Long-Covid, e Syndrom, vun deem hei am Land offiziell bis ewell gutt 1.000 Patiente betraff sinn. 63 Prozent sind Frauen und dann sind jung Patienten, also die l'âge moyen ist 47 Joer. Und meistens ist es Leit, déi virdrun net vill Krankheiten haten und déi jetzt ganz vill Problem hunn, fir normal zu liewen. Firwat generell méi Frae betraff sinn, weess een nach net. Den CHL kritt antëscht manner Demanden wéinst Verdacht op chronesch Covid-Symptomer, eng 10 bis 15 d'Woch. Vun hei aus ginn d'Patienten opgedeelt, Ettelbréck, Munneref oder fir méi grav Fäll Kierchbierg. Ee Sall am Rehazenter ass fir Long-Covid-Patiente reservéiert. Hei trainéiere se Gesten, fir Trapen ze goen oder Akafstuten ze droen a sech ze konzentréieren. Ce sont des tâches qui peuvent paraître simples mais qui les fatiguent énormément. Donc l'idée c'est un petit peu de, de réentraîner sur, ce, sur ces tâches-là pour regagner en conditions physiques et pour leur permettre ben, d'être plus efficaces dans leur vie quotidienne. Niewendrun gëtt un der Basis geschafft, Muskelopbau. Vue datt se vill manner aktiv sinn, verléiere se e bëssen u Kraaft an u Muskelmass. Déi dote Kraaft gëtt dann hei mat an deem Sall dann natierlech am sou gutt wéi méiglech dann erëm opgebaut, lues a lues natierlech, datt mer dat awer och adaptéiert maachen. Individuell Trainingspläng hei, mee och fir doheem. Patienten erhuele sech ënnerschiddlech séier, ee Mount, 6 Méint oder méi laang. Globalement, on a une efficacité chez quasiment tous les patients. Donc on a une bonne amélioration de leur capacité euh, clinique et fonctionnelle. La problématique reste sur euh, les troubles neuropsychologiques, les difficultés de concentration et la fatigue. Dat mierkt och d'Kirsty Holdsworth, virun Covid souguer Marathonleeferin. Ech erwaarde mer net, datt ech nees dohinner komme wou ech virdru war. Mäin Zil ass et natierlech nees kënne schaffen ze goen. Ech vermësse meng Aarbechtskolleegen a ganz besonnesch d'Kanner an der Schoul wou ech schaffen. Kannerrechter sinn zu Lëtzebuerg zwar well an der Verfassung verankert, d'Reform vum Kanner a Jugendschutz dogéint schleeft a gëtt kontrovers diskutéiert. Si ass komplex, betrëfft vill verschidden Acteuren a besteet och aus gläich 3 Projets de loien. Haut huet den Okaju säin Avis zur Reform presentéiert a betount, wéi wichteg et ass, datt dem ieweschten Interessi vum Kand iwwerall Rechnung gedroen an en och gesetzlech kloer verankert gëtt. D'Texter missten nach besser ënnereneen ofgestëmmt an nogebessert ginn, mee d'Reform, Caroline Mart, onbedéngt nach an dëser Legislatur gestëmmt ginn. Et gëtt kee Rechtsstaat en miniature fir Kanner a Jugendlecher. Virum Gesetz si mer alleguerten gläich, just dass opgrond vun dem Alter a vun der Vulnerabilitéit Kanner a Jugendlecher zousätzlech Garantië mussen hunn, fir grad op hir hire Liewensalter an hir Besoinen anzegoen. An déi sinn net déi selwecht mat 12 oder 16, och net Versteesdemech vun de Konsequenze vun deem, wat ee mécht. Et wier gutt, datt d'Reform, an där Schutz a Strofrecht jo getrennt ginn, net just reng op Strofe setzt, mee och, datt d'Jonk hir Dote verstinn an iwwerleeën, wéi se och nees gutt maache kënnen. Ëmsou manner wier nozevollzéien, datt d'Mindeststrofalter vu 14 op 13 rofgesat gouf. An do ruffe mer d'Chamber op, datt déi wierklech dëst Amendement vun der Regierung net matdréit, mä datt se souverän hir Verantwortung hëlt, fir dee Schéinheetsfeeler ze am Fong aus dem Text erëm erauszehuelen. D'Diskussioun ass an Däitschland relancéiert duerch dee grujelege Fall, wou Zwielefjäreger e gläichaltregt Meedchen ëmbruecht hunn. Wat maache mer, wa muer een Zéngjäregen esou eng Strofdot, e Verbrieche verübt? Gi mer dann hin a mir setzen den Alter fir all Kanner dann erof op 10? Et kann een am Fong kee Wettlaf no ënne maachen. Behält een ëmmer eng Diskussioun, wat mat deenen, wéi ee mat deene Fäll ëmgeet ënnerhalb vun engem Strofmündegkeetsalter. Am Fong sollt ee sech dann doriwwer kreativ Gedanke maachen, wéi een ënner 14 Järegen adequat opfänke kann a wéi ee mat deene ka sou schaffen, datt se no 14 Joer, ab 14 Joer, Eben net méi stroffälleg ginn. Dat sollt eise Leetgedanke sinn an eis Beméiunge sinn. Jonke mol net zoutraue mat 16 fakultativ wielen ze goen, mee hinnen zoumudde mat 13 agespaart ze ginn, géif kee Sënn maachen. D'Argument, datt dat den Alter ass wou een an de Lycée kënnt, komplett arbiträr. Begréisst gëtt, datt Mineure Recht op Bäistand hu vun engem Affekot an enger Persoun hirer Wiel. Si missten awer an all hire Liewensberäicher sécher si kënnen. Dofir d'Propos. Et ass aus eiser Siicht wichteg, dass all Ariichtungen, déi mat Kanner a Jugendlech schaffen, e Schutzkonzept, e Kannerschutzkonzept hunn a sech ginn. An de Projet de loi gesäit am Moment just vir, datt déi staatlech a konventionéiert Ariichtungen dat maachen. Et ass awer aus eiser Erfahrung ganz wichteg, dass de ganze Fräizäit-, Kultur a Sportberäich hei ageschloss gëtt. D'Kannerrechter sinn endlech an der Verfassung verankert. Do kéint et net sinn, datt déi selwecht Politiker dës Reform op déi laang Bänk schuppen, géint den Interessi vum Kand. Méi wéi 21.500 Stéit hei am Land hu Leit wéi Botzpersonal oder Kannerbetreier bei sech doheem schaffen. Déi kann ee vu lo un iwwer MyGuichet online umellen. D'CSSS rechent dann de Brutto-Salaire, d'Sozialcotisatiounen an d'Steieren aus. De Centre commun de la sécurité sociale huet haut eng Partie Neierungen ugekënnegt. Bei der CNS kann ee lo schonn direkt am Guichet Dokteschrechnunge rembourséiert kréien, ouni musse mam Scheck op d'Post ze goen. Och bei deenen aneren Acteuren aus der Sozialversécherung wäerten an den nächste Méint digital Servicer bäikommen. Et bréngt natierlech de Leit eppes, well se d'Certificaten direkt kréien oder well se hir Dokumenter direkt kréien oder d'Umellen, d'Ofmelle vum Personal zum Beispill direkt kréien. Et bréngt awer och den Administratiounen an den Institutiounen eppes, well d'Delaie méi kleng ginn an well eben informatesch geschafft gëtt. Ech wëll awer soen, datt am Kader vun der Digitalisatioun och den Envoi postal, dat heescht déi klassesch Servicer, nach ëmmer bestoe bleiwen. Et gëtt also hei keen ausgeschloss. Dat ass also am Fong eng human Digitalisatioun. An och eng ganz praktesch Informatioun, Muer ginn Bensin, Diesel a Masutt eppes méi bëlleg. De 95 er geet 4,6 Cent de Liter erof, de Präis vum Diesel fält ëm 2,4 Cent a fir de Masutt bezilt een, jee no Zort, 1,3 respektiv 1,6 Cent de Liter manner. Den neien Quereinsteiger-System am Enseignement ass eng grouss Benodeelegung fir Leit mat der klassescher Formatioun an dogéint wiere mer eis. Dat seet den President vun der Enseignantsgewerkschaft SNE. De Patrick Remakel war de Moien eisen Invité um Radio. Deen neie Wee, do huet een e Bachelor. en relation mat der Schoul während 3 Joer an da geet een nach ee Joer op d'Uni e Crashstudium an der Pädagogik maachen an da kritt een nach en zweete Bachelorsstudio quasim derbei. Dat heescht, déi Leit hunn am Fong geholl no deenen 4 Joer, no deem 3 plus eent, hunn déi zwee Bacheloren an déi kënnen herno, wa se net méi, net méi déi richteg Loscht hunn am Enseignantsberuff ze schaffen, da kënnen déi op eng aner Plaz wiesselen. An déi Flexibilitéit hu mer mat dem klassesche Wee hu mer net. Fir de Patrick Remakel wier et besser gewiescht, déi klassesch Ausbildung ze reforméieren an op Master-Niveau ze hiewen. Sou hätt een och méi Méiglechkeeten, wann een eng Kéier wéilt berufflech eppes anescht man. De ganzen Interview fannt der op rtl. LU. An den Invité muer de Moien um Radio ass dann de Jean-Marc Wagener vum Centre psycho-social et d'accompagnement scolaire. Am Ausland dann, D'Kollisioun vun enger amerikanescher Militärdron mat engem russesche Kampfjet iwwert dem Schwaarze Mier belaascht déi schonn ugespaant Relatiounen tëscht Moskau a Washington. Den Amerikaner no hätt de russesche Kampfjet fir d'éischt Kerosin iwwert d'Dron geschott an se duerno gesträift, wourops d'USA se hätt missen erofhuelen. Russland behaapt, d'Dron wier op keng Aart a Weis attackéiert ginn. Et wier eng inakzeptabel Aktioun vun den Amerikaner, Militärdronen an deem Gebitt anzesetzen. De Petz Bartz mat weidere Reaktiounen a soss internationalen Neiegkeeten. Iwwert dem Schwaarze Mier, awer an internationalem Loftraum, huet e russesche Kampffliger d'Reaper-Dron erofgeholl. Deen Typ vun Dron gëtt fir Iwwerwaachungsflich a Spionage agesat, kann awer och fir Loftattacke genotzt ginn. Russland ass elo extrem drëms beméit, d'Iwwerreschter vun der performanter Dron am Schwaarze Mier erëmzefannen. An engem leschten Effort a Frankräich probéieren Gewerkschaften a Manifestanten nach d'Pensiounsreform ze stoppen, an där virgesinn ass, de Pensiounsalter vun haut 62 op 64 eropzesetzen. Am Normalfall ass virgesinn, datt d'Gesetz muer am Senat an an der Assemblée nationale an engem leschte Vott duerchgeet. Cette loi sera défaite. Elle sera défaite soit demain par nos voix à l'Assemblée, soit elle sera défaite après-demain, plus tard, par les voix des gens. Quand il y a deux Français sur trois, quand il y a trois salariés sur quatre qui refusent cette réforme-là, dans la durée, cette loi n'est pas légitime et cette loi sera défaite. Zu Bréissel hale Flüchtlingen a Migranten zanter e Sonndeg e Regierungsgebai besat, dat eidel stoung, iwwerdeems d'Infrastrukture fir Migranten iwwerfëllt sinn. These are people who arrived in the last month, most of them a few months ago. Dat si Leit, déi an de leschte Méint hei ukoumen. Si hunn d'Recht op Asyl an der Belsch, mee d'Recht gëtt hinne verwiert. D'Regierung brécht d'Gesetz, andeems se de Leit keen Daach iwwert dem Kapp gëtt. Si hunn op der Strooss gelieft an elo besetzen se dëst Gebai. An dat Gebai gehéiert der selwechter Regierung, déi och verantwortlech ass dofir, datt se anzwësch ënner Daach kommen. For giving shelter to these people. Op d'mannst 10 Persoune koumen no schwéiere Reeschaueren zu Şanlıurfa, dem kurdesche Ria am Südoste vun der Tierkei, ëm d'Liewen. D'Rettungsekippen op der Plaz sichen den Ament weiderhin no Vermëssten. Dausenden Awunner an der Provënz liewen iwwerdeems den Ament an Zelter a Container, zanter hir Haiser viru Woche vun Äerdbiewen zerstéiert goufen. Zanter 2006, 17 Joer also schonn, gëtt un der Liaison Micheville geschafft. Lo geet et endlech an déi lescht Ligne droite. Dëse Contournement zu Esch-Belval gëtt bis Enn Mee un d'Autobunn, d'A4, ugebonnen. Zil ass et jo, d'Minettmetropol a Bieles vum villen Trafic ze entlaaschten. Wéi gutt d'Aarbechte virukommen, war sech de Christophe Hochard op d'Plaz ukucken. Op enger vun den zwou Brécke gëtt d'Strooss den Ament goudronnéiert. Et ass déi leschte Couche, déi opgedroe gëtt. 15 Zentimeter déck gëtt se. D'Bréck selwer ass eng stole Struktur. Déi hei, wou mer elo drop stinn, dat ass eng Bréck, wou mer ënnendrënner eisen neien Echangeur hunn, souzesoen. Dat ass deen, deen derno d'Méiglechkeet gëtt, vun de Leit vun der Autobunn erofzekommen. Ënnendrënner ass dann de Rond-point an do gëtt de Verkéier dann eben opgedeelt op d'Nationale erëm ënnen. Vun dësem Weekend un wäert den Tunnel Micheville fir den Trafic gespaart sinn. Zwee Méint laang bleift den Tube a béid Direktiounen zou. Den Tunnel soll jo spéider mat der Escher Autobunn verbonne ginn. A genee déi Aarbechte fänken d'nächst Woch un. Do ass et esou, dass déi bestehend Ramp, déi jo an den Tunnel geet vum provisoresche Rond-point, déi muss ewechgeholl ginn an dann gëtt u sech déi definitiv. Linn gebaut vun der vun der Bréck eben eriwwer an den Tunnel eran. Do sinn Terrassementsaarbechten ze maachen, sinn nach Betonsaarbechten ze maachen, Étanchitéiten. Et kënnt nach e ganzen Écran anti-bruit kënnt dohinner fir Lärmminderung. Jo, an dann déi lescht Couche, d'Signalisatioun an dann net ze vergiessen déi ganz Integratioun och vum CITA an déi ganz Sécherheetstechnik vum Tunnel. Um Päischtméinden, den 29 Mee, soll d'Liaison Micheville dann op der ganzer Längt fir den Trafic opgoen. Dat sinn zweeanhallwe Kilometer. Uganks kann een awer just op enger Spuer fueren. Enn Juli ass dann de kompletten Tracé vun dësem Contournement tëscht Frankräich a Lëtzebuerg fäerdeg. Mat dëser neier Strooss sollen d'Gemengen ronderëm vum Trafic entlaascht ginn, also Esch a Bieles. Jo, de groussen Avantage ass natierlech, dass elo déi Leit, déi aus der Stad selwer kommen, net méi op de Rond-point duer musse kommen an dann do duerch duerch d'innerstädtesch Verkéiersweeër mussen hire Wee bis an Frankräich fannen. Elo kënn eigentlech de Verkéiersfuerer direkt op der Autobunn bleiwen An duerchgehend an Frankräich kommen. Um Enn vun der Escher A4 Richtung Rond-point Remmerech sinn schwéier Maschinnen am Asaz. Dowéinst geet et nëmmen op enger Spuer Richtung Belval. Hei entsteet den Raccord un den Contournement. D'Strooss gëtt elo do opgerappt, fir dass mer eigentlech de Raccord hierstellen. Deen ass net honnertprozenteg geometresch op der nämlechter Plaz, wéi déi al Autobunn war. Dofir muss de Koffer eben erausgeholl ginn a frësch gemeet ginn op deem leschten Deel. Spéider kann ee mat 90 Kilometer an der Stonn iwwer d'Liaison Micheville-Jauwen. Haut um 15 Mäerz war den internationalen Dag vun der Drockkonscht. Dat gedrécktent Wuert hat an huet och nach haut e groussen Impakt op eis Gesellschaft. Am digitalen Zäitalter schénge grouss Maschinne mat schwaarzer Tënt a Pabeier awer längst passé. De Musée am Kulturhuef zu Gréiwemaacher setzt sech dofir an, dass des Techniken net vergiess ginn. Op 4 neie Statioune kann een de Patrimoine vun der Imprimerie lo nei erliewen. De Pit Pixius. De Musée um Kulturhuef huet sech ganz der Imprimerie verschriwwen. D'Geschicht vun der Dréckerei vum Gutenberg bis zum Computer gëtt hei opgeschafft. Tëscht de grousse Pressen fënnt een elo 4 nei interaktiv Statiounen. Hei op dëser Statioun hu mer en Abléck an d'E-Luxemburgensia. Hei gesäit een dann zum Beispill e Bléck an d'Archive vun der BNL. An hei kann ee sech dann duerchforsten duerch zum Beispill Zäitschrëfte vu Lëtzebuerg. An hei kann een dann zréckgoen an d'Geschicht, an déi lescht plus ou moins zwee Joerhonnerten. Op deenen anere Statioune kann een erfuersche wéi eng Imprimerien et zu Lëtzebuerg gouf a wat se gedréckt hunn oder sech mat sougenannte Klischeeë vertraut man. Deen dee wëll, ka sech och als Handsetzer probéieren. Handsetzer war e Beruff, deen et haut leider net méi gëtt, an deem wou d'Aarbechter déi eenzel Buschtawen hu misste setzen, fir eben ganz Sätz a Säite kënnen ze drécken. Am Musée gëtt awer net just ausgestallt, mee och geschafft. Artisten halen de Patrimoine vu gëschter mat neier Kreativitéit um Liewen. Mir schwätzen elo net méi vu Kënschtler-Résidence, mir schwätzen elo vu Kënschtler-Associés am Fong, déi dann e ganzt Joer laang hei am Kulturhaus sinn an déi net nëmmen hiren eege Projet maachen, och mat eis zesummen da Projeten developpéieren an och an de Workshoppen intervenéieren. D'Wierker, déi d'Kënschtler mat deenen ale Presse schafen, ginn am Musée an och doriwwer eraus ausgestallt. Op der Porte Ouverte wäerten déi nei Innovatiounen ageweit ginn. Um Programm stinn eng sëllege Guidagen an Atelieren. Rendez-vous den 18 an 19 Mäerz um Kulturhuef zu Gréiwemaacher. A fir d'Fans vun der Champions League gëtt et nees e spannenden Owend. Haut ginn déi lescht zwee Tickete fir d'Véierelsfinall verdeelt. Um rtl 2 kënnt der de Match Real Madrid géint Liverpool kucken. De Jeff Kettenmeyer kommentéiert zesumme mam Paul Philipp. Jo Jeff, do hunn d'Spuenier eng super Ausgangspositioun. Gudden Owend. Jo, Real Madrid huet den Aller-Match virun 3 Wochen 5, 2 gewonnen. Et ass schonn erstaunlech, datt eng Ekipp auswäerts zu Liverpool esou héich gewënnt. Mee wat d'Saach nach e bësse méi speziell gemaach huet, ass, datt et no engem 0, 2 Réckstand de Fall war. An der zweeter Hallschent den Dag awer nach méiglech fir weider ze kommen. Déi Kinneklech wäerten dat mat Sécherheet probéieren z'evitéieren. Real Madrid géint Liverpool den Owend um 9 Auer um rtl 2. Merci Jeff, mir si gespaant, wënschen iech vill Spaass beim Fussball an och soss e ganz gemittlechen Owend. Wann der wëllt, muer si mer nees do. Äddi. Lëtzebuerg a säi Béier, eng Relatioun mat enger ganz laanger Geschicht. Ma nieft de grousse Lëtzebuerger Béiermarken gëtt et och eng Rei méi kleng Brauereien, déi de Choix vum Humpen erweideren. Dat ass eisen IPA, deen ass schéin orange an der Färf. Do huele mir ganz speziell Malzen. An och dës Mikrobrauereien hunn e Succès. Donc des bières qui sont vraiment très très houblonnées. Mais vraiment on recherche vraiment le côté aromatique du houblon. Wat mécht e gudde Béier aus a wéi eng Produite kommen hei am Land am beschten un? Passioun Mikrobrauerei, de Reportage muer den Owend am Magazine. D'RTL Sport Live Arena, dat ass nationale Sport pur! All Saison méi wéi 1.000 Matcher live vun den héchsten Divisiounen, iwwerdroe mat iwwer 70 Kameraen op den Terrainen an an de Sportshalen. Kuckt bis eran op livearena.rtl.lu, an der App oder doheem op Post TV um Kanal 93. D'RTL Sport Live Arena, mat Passioun fir de Lëtzebuerger Sport. Saudi-Arabien, déi zweete Course vun der Saison, déi zweete Course am Däischteren. 5 rout Luute si schonn aus a lass et geet! De Stadcircuit vun Jeddah ass séier, ganz séier an zimmlech enk. Eng richteg Erausfuerderung fir Pilote mat vill Courage. Geet d'Dominanz vu Red Bull weider? Kritt Ferrari seng Problemer an de Grëff? A wéi staark ass Aston Martin? De Grousse Präis vu Saudi-Arabien. Nice, that was good. Dëse Weekend live op rtl 2 an rtl Play.